Croeso i Coleg Menai. Fy enw yw Phil, a fi yw rheolwr gwasanaethau dysgwyr ar gyfer Coleg Menai a Choleg Meirion Dwyfor, sy'n rhan o grŵp Llandrillo Menai. Yn grŵp Llandrillo Menai, mae ganddo'n 3 choleg, sef Coleg Menai, Coleg Meirion Dwyfor a Choleg Llandrillo. Hoffwn rannu rwyfaint o wybodaeth am ein gwasanaeth. Pwrpas gwasanaethau dysgwyr ydy cefnogi myfyrwyr hefo unrhyw broblem all fod yn rwystyr tra byddant yn y coleg. Yn canolbwyntio mwyaf ar lles myfyrwyr, pres, sef IME, a'r cronfa cefnogi myfyrwyr, a cludiant. I helpu chi ddod i'r coleg a adra. Mae staff gwasanaethau dysgwyr yn gweithio ar draws bob campws i gefnogi ymgeiswyr o'r ymholiad cychwynnol tra byddwch yn gwneud cais am gwrs, tra byddwch yn astudio hefo ni, ac yn cefnogi chi hefo'r dilyniant. Mae'n staff yn gweithio i gynorthwyo dysgwyr i wireddu eu potensial llawn. Mae gen i'n gynnig cwricwlwm helaeth o lefel 1 holl ffordd i lefel gradd. Mae staff y coleg yn cefnogi dysgwyr i wneud cais am brifysgol o'i dewis, ac mae llawer iawn o'n dysgwyr yn cael ei derbyn i'w brifysgol dewis cyntaf. Mae dysgwyr hefyd yn cael ei gefnogi i gyflogaeth a phrentisiaethau. Mae gennym dîm lles sy'n gweithio gyda dysgwyr sydd yn mynd trwy anawstera personol, ac o ganlyniad o hyn allai fod yn agorad i niwed. Yn ystod y pandemig, mae'r gefnogaeth hon wedi parhau i gael ei ddarparu o bell. Rydyn ni'n falch iawn o'n tîm lles a'r gwasanaeth maen nhw'n ei darparu, ond does dim rhaid i chi gymryd yng ngair i. Mae'n gwasanaeth ar gyfer cymorth a chanllawiau gofal wedi cael ei asesu fel rhagorol gan estyn, ac mae ei gwaith pwysig hefyd wedi gydnabod gan Undeb Cenedlaethol Myfyrwyr Cymru. Mae gennym dîm cefnogi dysgu, sydd yma i helpu dysgwyr i gyflawni eu potensial hefyd. Bydd y tîm hon yn cefnogi chi i gwblhau eich gwaith cwrs. Mae'r tîm yn darparu ystod o wasanaeth gan gynnwys chefnogaeth ystafell dosbarth, mynediad i'n canolfannau astudio all helpu gyda asyniadau a chefnogaeth gyda aroliadau. Rydym yn deall bod symud o'r ysgol i'r coleg yn amser gyffroes, ond gall dysgwyr fod yn pryderus ac yn nyrfus. Mae'n bwysig eich bod yn rhoi gwybod i ni am unrhyw anghenion dysgu fel y gallwn gynllunio'r gefnogaeth gyda'n gilydd ar gyfer trosglwyddo i addysg bellach. Rydym yn cydnabod nad yn yr ystafell dosbarth yn unig mae dysgu'n digwydd. Gyda hynny mewn golwg, mae gennym raglen gyfoethogi helaeth sy'n ymdrin am meysydd allweddol, fel cydraddoldeb, materion amgylcheddol, cadw'n ddiogel, iechyd a ffitrwydd a sut i ofalu am ein iechyd meddwl. Mae gweithgareddau yn cael eu cynnal trwy gydol y flwyddyn ac yn cael eu cefnogi gan ein hyndeb myfyrwyr ac ein rhaglen llys genhadon actif sy'n gweithio gyda ni ac yn ein helpu i ddylunio rhaglen gyfoethogi ac annog cyfranogiad.